Halo channel aku. Di video kali ini aku akan bikin Indonesia squishy tadi. Dan kenapa aku bikin videonya di sini? Karena ya gak masalah lah. Karena kalau aku bikin video di kasur pasti nanti kameranya, karena itu ada ayah aku kayak enggak. Karena kalau aku di kasur pasti aku capek banget ngambil squishy dari situ, ngambil meja dari sini, ngambil spidol untuk kasih nulis ininya. Jadi aku dari tadi udah nulis. Dan ya mendingan di kasur, gak ada yang ganggu. Dan ya, leave video kalau kalian mau tahu videonya kayak gimana. Dan jangan lupa subscribe dan like. Dan ya, bye. Terus ada. Yang pertama aku udah siapin semua. Ini aku udah nulis semua pelajaran matematika. Matematika lah, bukan matematika bodoh. Ya, matematika atau udah bukan matematika bodoh. Sabar. Udah gila apa sih kurang? Tapi guys, dan pertanyaan yang ke-1 yaitu adalah squishy wishlist. Untuk squishy wishlist aku pengen Punimar Super Jumbo banana sama Punimar Super Jumbo strawberry sama Punimar Super Jumbo pancake yang rasa anggur. Dan yang kedua yaitu adalah squishy yang lucu. Untuk squishy yang lucu aku pilih apple karena apple itu lucu banget kata aku. Dan ada ini apple. Siapa yang bilang itu? Ya gue lah yang bilang itu. Siapa lagi kalau bukan gue? Next yang ketiga yaitu ada squishy yang tagnya lucu. Untuk itu aku ada mini onsen girl mini band. Karena ini tagnya lucu banget kata. Yuk bisa squishy-nya bisa disimpan. Dan yang paling penting kita bisa buka tagnya, ininya tinggal, karena ini bisa diputus, jangan putusin nanti ke handphone nih kayak casing gitu bisa. Next yang keempat itu ada squishy yang hard. Squishy yang hard aku lebih pilih ini Hello Kitty headband karena ini squishy-nya lebih hard daripada stiker aku. Ini ada stiker Kenner Bapau apa itu? Jangan dilempar, duduk. Maaf. Ya itu aku dimarahin nanti sama bapak guru, ya Allah. Udah sabar kejut. Next itu ada yang kelima, itu ada squishy yang slow. Untuk squishy yang slow aku lebih pilih higher milk bottle karena yang namanya higher pasti banyak squishy yang slow. Next itu adalah yang ke-6 itu adalah squishy yang murah. Untuk squishy yang murah aku ada creamy candy hearting doors karena aku yang punya gelas Mego Airdrop ya, aku di sana. Dari kenapa aku pilih ini? Karena ini murah banget, harganya cuma 200.000 ya elah, murah amat. Dan kalian bilang itu cuma mahal, ya maaf banget karena emang aku punya tabungan sendiri. Ini yang SKP ya. Next pertanyaan yang ke-7 itu ada squishy yang mahal. Squishy yang mahal aku ada I love orange karena ini harganya 180, 50.000 atau 80.000 bisa dikurangi lah. Karena itu agak mahal kok kata aku. Itu super duper gendong. Next itu adalah tes yang ke-8. Next itu ada yang ke-8 itu ada fish yang ada strawberry-nya. Untuk itu ada shortcake karena yang basis shortcake ada strawberry-nya lah. Next yang ke-9 itu ada fish yang OB-nya sobek. Aku lebih pilih karena ini sobek banget. Oke, dia udah sobek jadi aku lebih pilih kata plastik. Next yang ke-10 yaitu ada squishy yang packagingnya udah cramped box. Untuk itu aku ada ini
Karena ini udah kerampok, jadi aku lebih pilih pakai plastik. Simpan pink travel dan ini jumbo. Wanginya mirip banget kayak smelly. Next yang ini juga sama ya, yang ke-8 itu ada squishy yang ada smellnya. Untuk itu aku ada ini karena ini wangi, ada smellnya dan enak banget smellnya. Next pertanyaan yang ke-9 itu ada pertanyaan yang ke-11 itu ada squishy yang warna kuning. Itu aku ada mana lagi kami kuning. Ya elah keciring lah. Keciring. Next yang ke-12 itu ada squishy yang rare. Untuk squishy yang rare aku lebih pilih Hayaru, karena yang namanya Hayaru juga udah rare dari manapun. Sama I belum Alkorain karena yang namanya I belum sama ya udah rare banget dari dulu. Tidak punya. Ya elah, malah sih gak rare. Ya elah, masa sih gak rare. Ya elah, masa sih gak rare. Jadi next pertanyaan next itu pertanyaan yang ke-13 itu ada squishy yang warnanya pink. Untuk itu aku ada simpan purple karena ini ada warna pinknya dan stiker ice creamnya juga ada warna pink atas skonnya. Next pertanyaan yang ke-14 itu ada squishy license. Untuk squishy license aku ada decorative look. Kreatif belum serban karena namanya kita kreatif tapi license. Next pertanyaan yang ke-15 itu ada squishy yang ramen. Untuk squishy ramen aku ada heart pink donut karena yang namanya heart pasti ramen. Dan aku juga ada ini Hello Kitty Student and Burden. Dan pertanyaan yang terakhir aku sudah 15 itu adalah squishy yang takut. Squishy yang takut ada ini Hello Kitty Rubber Headband karena ini cuma kepalanya. Dan kalau kata aku ini seru banget. Masa sih ada squishy dan masa sih ada orang yang potongnya di sini? Masa sih ada orang yang dadanya dipotong? Ngeri banget kan kalau dadanya dipotong. Jadi aku lucu nih. Ini kalau dikelihatin kak, pas aku mau beli ini jumbo, tapi badannya kecil. Ini hearting, tapi lucu dan cepet banget. Dan segitu aja video dari aku. Semoga kalian suka. Semoga aku ada lucu-lucunya. Siapa bilang lucu? Jelek banget. Bapak aku Alisa. Yang berjalan dalam operasi dan ya, itu dia video ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. And follow Instagram gue juga. Dan ya, bye. Baik saja, terima kasih.